Moilan te ün mei wangpeng 2026 May 31. Tiapu ngao üwangpa me NPF lan-e Omaran Jamir she minpu iye naoya ja, wangpeng 14 ngoipu naoya te kange phonge ngampu toi lingpu jingne she NPF me General Secretary ne ngohpu, Central General Secretary NPF ne ngohpu, hatüo Owati Maran hüke-e kati yangki sheyangki, suspend ne mengyangki sheyangki, ünepa jam hatüo Wati Maran-e i cousin ja ne, na, angpu te hüke-e tüo naoya te toi meng lingpu jingne she, phonge ngampu toi kange lingpu jingne she, NPF lan-e suspend ne mengyangki. Nyi shepupa me, FNTA jeng me, FNTA lan woipalan-e ipu-a, Naga sokali, jame sign ne mengyang phei me, jame tai shoyang phei me, hüke-e imante jaja yepha hupu. Leppu jame imante sokali linglak, woilak, shemlam phei linglak, hüke-e right yepha hupu kih-e. Üching ha tok phei te yepu kih-e, Memorandum of Agreement. Tüoke yejepe hüke-e, Naga sokali hüke nangke she, FNTA woipalan-e hüke ipu ngenang, hüyange jam üno, FNTA woipalan-e ipu-a, 2023 me Home Minister Amit Shah phei iman meeting yahyange hüke-e Memorandum of Settlement, MOS shepu. MOA she kema Memorandum of Agreement ngohnang. Tüo MOS-o, Memorandum of Settlement. Hüke-e 2023 me yong mei lingyang phei te, sha-a tengoi she Naga government-e iman-o hüke-e moilan Naga sokali, FNTA woipalan hüyange jam üno India me Central me ngohpu woipalan iman lüm. Hüke-e jemyange ngaoyang phei te, Naga sokali lan, Naga sokali woipalan tüome meng mong yahpe, iman hüke-e tai shoyang phei te iman chingha. Hüke-e nangpu te FNTA woipalan mong te yemeipu hüke ipu ngenang. Tüome FNTA woipalan-e ipu-a, teman jing MP Phangnon Konyak hüyange jam üno Eastern Nagaland Legislators Union lan-o iman kahta ta te ngoi ngohnang, she jao fail ne yemengpe, hüke-e yeshaipe June 3, June tarik 3 nyih hüke-e meeting yahlak jingne she imante nyükpu ngenang, hangne she me hatüo FNTA jeng yong meiye ilak jingne, hüyange jam üno FNTA woipalan ipu-a Memorandum of Understanding, Memorandum of Agreement, Memorandum of Settlement me ngaoyang phei kih-e, nyanyang phei kih-e ngohlak wongpong sheyangki, tüome lüppe shek-e sentence lan penne nyanyang, lüppe shek-e nyanne, hüke-e nyanyang phei ke yejepe hüke-e pangpa ngai kema, tüo hanke-a state government, teman Naga government-e kelak she, FNTA woipalan-e hükepu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Central Nagaland Women Association lan ipu-a, Rongmei jatlan, Rongmei tribe she nang, tüolan te hatüo indigenous yephalak she iyangki. Sheyange jam üno, Zunheboto, Wokha hüyange jam üno, Mokokchung, tüolan lüm district te Foothill Road yeshope ngohpu, tüo mamshe sholak jingne she iyangki. Ünepa jam iman-e sokali tu ngao sha me je hüyangpoi iman-e hüke-e nyanpu mo hüke phayangki she ipu ke shingne tamnang. Ngaolan peli shepupa me, Principal District and Session Judge Court Kohima lan-e ipu-a, Rokhetole Chüpho she minpu kahta-e, ipa te stepfather she nang English ngao me pa ma, tüote, tüo nok wene yahpu tüo iron rod tüo phei hepe, ünepa jam üno kojan taklak tüo yan me, English ngao me hammer she nang, Hindi ngao me hatula she nang, tüo kojan taklak-e heppu-e, ipa yong meng maiyang phei me, 2022 December 19 shepu nyih hüke heppe toiyangki sheyangki. Tüome court me lala winpu-a tenyih Kohima court lan-e tüo accused aoyinne yoipa toiyape i hüke heppu kaiye toiyangki, tüo ipa toipu jingne she tenyih menyih hatwok nyih hüke-a Kohima court lan-e ite mali mali she küpnok me ngohlak jingne sajai phayangki sheyangki. Hüyangpoi inyupa tepa ma yong meng maiyapoi inyupa hüke-a i kahtoknyupa yanyan yetai she ipapa hüke iye hüke-a heppe metwante kahtoknyupu yanyan taiyangki shepu hüke shingne tamnang. Taowa hangke-a teo imanpa me ükongwangpu shi she kema tüo accused tüo aoyinne yoipa toiyape tüo kahta ngin khoja yu wang ngin khoja yuyangki sheyangki tüome yephao jingne she imanpa me hüke-a kongkan tapu hüke-a yonge menge moppu kaiye hüke-a yoipa noi toi shi-a mopyangki shepu hüke shingne tamnang. Nga shepupa ngaolan me All Naga Student Associations Manipur lan-e Manipur me ngohpu Naga student lan-e ipu-a kahta wok tengoi she phoyang angpu tüome ngaitüoh sheyangki, mamshe angtüoh sheyangki, nyih peli mong anglak jingne sheyangki, yang kema iman action yahlak sheyange boycott ne menglak sheyangki. Hüke-a iman-a boycott ne mengpu she iman-a hanghipa iyapei tüote yemonglak she ipu nipu. Tüo iman-e shemlam phei te boycott ne menglak she iyangki, tüo jingne she nyih peli mong me hüke anglak jingne she nyamshaopu ngao Naga student Manipur me ngohpulan hükepu hüke shingne tamnang. Ünyu menyih Kukilan-o hüke-a rally yonge yongpu rally ngohyangki, rally sha tüo hüke-a chingyang lamkeng te üngwün-e iman-e teipu ngao lai me nemyange hüke üngwün kem tipu tüo hükepu yongpu ngohyangki sheyangki. Kuki kahtalan 14 te ngoi she phoyang ngohnang shinang, tüo mamshe angtüoh sheyangki, sheyange jam üno iman Kuki kahtalan hüke kahta lüm te ngoi she yopnok woipalan toipu te justice yakei she iman-e hüke yonge yongpu rally ngohyangki shepu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me Muslim lan-e iman-e mahao tipu-a hüken ting ma tate hüken ting ma titüoh yonge üte shempu jingne she Muslim lan mongshihpu-a India jing national animal-a tiger ngohnang, sahnyu ngohnang, India e shepu yinmok yome e shepu India yinmok ne yahpu-a. Tüote tüopa leiyange sapa mahao yahpei she Muslim lan mongshihpu hüke ipu ngenang. Tüote Union Minister Arjun Ram ipu-a mahao-a national animal ne yahlak jingne iye hango teipu yenang üno yetei she ipu ngenang. Ünepa jam üno mao hüken ting ma tate hüken ting ma tetüoh she hüke Union Minister pa ipu-a hüke hüken ting ma tate hüken ting ma tetüoh she ipu-a jak nyoijing te leiyange hüken ting ma pa meilak yang she hüken ting ma hüke she leipu jingne hüke yu jak nyoijing hisap te iye hüke ipei she ipu ngenang. Hüyangpoi democratic democracy country ja me equality ngohlak wongpong she number ja me hüke ngenang. Ja state lili me jaki ngohlak wongpong. Hüyange iman mahao te khümpu ne nang kema iman yopnok shong me üne yeje kema iman khümjing shong me tate kei nok hüyangpoi üken phei me tilak moilan te right ngohnang democracy country phei me. Tao yeshu para shu ilak, shu para shunangki she ilak jing wongpong khei ma inang. Nyit shepupa me Delhi jing Chief Minister ülangpa ipu-a NEET exam paper leak ne meng phei me sapa NEET exam yahwante airlift ne menglak sheyangki. India jing tüo hoklan tüo Air Force lan-e pu peiyange anglak sheyangki. Tüowa leak ne menglak jingne she gari hei tüoyin me hüke-e kem kema hüke-e leak ne mengpu ngaipa ne she hüke-e airlift ne menglak-a tüowa yeshu she tüowa haiho ke-a hangke-e India hoklan ne hoklak jingne angpu education system lan education jingne angpa yeje she Delhi jing Chief Minister ipu ngenang. Ünepa jam no meyange lai yemanpulan woipu-a hüke nang ja she i yaole ngao ngenang. Hüyangpoi woipa lai-o malak wongpong, ünyu hao yinyaklak wongpong, ku yepulak wongpong. Hüyangpoi lai sha ne yeje mongjang-o meilak wongpong she teman-e shinglak ngohnang. Tat shepupa ngaolan me Iran hei ünu USA nyi chingmei wangmei jingne peace talk she nang. Chingmei wangmei ngao tei iwante imanpa me üjang jang hapu tei keppu, tei shat tei matpu ngaiyangki sheyangki. Taowa hangke she ma Iranlan wangne USA lan-e Iran kahmük me ngohpu tüo sipahi camp te bomb phüpyangki sheyangki. Ünepa jam ünyu tüo te pu shempu ne Iranlan-e jam ünu Kuwait me ngohpu sipahi camp, America jing sipahi camp tüo te phüppu me iman jing anti-missile shepu tüo keppe wang me phüpya mengyangki sheyangki. Hüyangpoi tüo Iranlan jing tüo ballistic missile shepu tüo üphen üka yei tapu-a, tüo me a phei yei tapu-a, America jing drone nyi te ngoi she mengyangki sheyangki. Ünyu kahta ütam ke-a USA nyaponglan sipahilan hüke mayayangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünyu Donald Trump me ipu-a blockade shepu tüo Iran jing yengjing, Iran-e tüo kanting me tax yahpu yengjing nyoi, tüo nyoi te Iran kahmük te ülao country lan minnga sakno yepei oklak jingne she, ünu mapu supply-o yetai oklak jingne she iman-e shippe khingtinyange hüke ngohyangki sheyangki. Iman jing yenglen ne wükneyange hüke-a ngohyangki sheyangki. Tüo blockade-a iman-e shaji ngaipei tüopu-a iman sipahi-a hüke-a withdraw ne mengpei she tüopu-a shaji yanne taipei she iwante Iran jing woipalan ipu-a America lopu ja iman tüopu yetai withdraw ne yemeng ja tüo mu shao hüke ngohnang ja she America talei ngaopu, talei lingpu factory ja she Iranlan-e hüke-a ngaopu hüke shingne tamnang. Ünepa jam Russia jing President Putin ipu-a EU jing President-e Romania she minpu nyoijing ja te building ja te drone peiyange phüppe mengpu apartment ja shinang ma nok jayangpoi lom ja nan jing kipu, lom i nan jing kipu phüppe mengpu kipu tipu apartment. Tüo apartment ja phüppe mengpu-a Russia jing drone-e phüp mengpu ja sha hanghipa sabut ji, hanghipa ngohnangki, aohipa ngepu she tüo sabut ja kei she Russia ipu ngenang sheyange European Union President te ipu-a tüo kaneng te nang pei leiya. Ünepa jam no tüo drone me Russia, made in Russia she nyanyang ngohnang ka she Russia jing President-e hüke charge ne mengpu hüke ngenang. Ngaolan tu shepupa me Russia hei Ukraine nyi hokpu jeng me Ukraine lan-e Russia jing tüo minnga angpu nyoijing te drone kaiye overnight shinang phapan-e hüke attack ne mengyangki sheyangki. Sheyange jam no Russia jing tüo Ukraine jing AI drone shinang tüo drone-e 160 kilometer hüke guided ne mengyange tüo nyoi te nange tai phüp te-o she hüke computer kaiye set ne mengyange hüke Russia kahtok, Russia jing sipahilan jing tank hei tüoyin te attack ne mengpu yang she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.